Majeng ring pamilet sané ngamolihang nomor undi 64, yéning sampun sayaga durusang medal. Om Swastiastu. Pih, jegég-jegég sajan ibu-ibu dini nah. Makejang pada bungah. Nah, ibu-ibu ajak makejang. Mai, mai malu. Dini ja negak. Ajaka ja masatua. Demen mirengang satua? Nah, yén demen, tiang jagi masatua, unduk Mémén Tiwas, tekén Mén Sugih. Ada katuturan satua, Mén Tiwas, tekén Mén Sugih. Mén Tiwas, nyak ia buka adané, mula ia tiwas pesan. Gegaéné, tuah ia ngalih saang. Sadina-dina ia ngalih saang ka alasé. Kadi rasa baas ané lakar jakana jani, ia tusing ngelah. Yadiastun ia tiwas buka kéto, nanging solahné melah, jemet, rajin ia matetulung, lan setata malaksana sané beneh. Lén, lén pesan tekén Mén Sugih, Mén Sugih, nyak ia buka adané, mula ia sugih pesan. Apa ia sing kuangan, tanahné liu, carikné linggah, nanging bikasné jelé. Demit, jail, lan setata mamunyi bangras. Sedek dina anu, ritatkala I Mén Tiwas lakar nyakan, nanging ia tusing ngelah api jumah. Kema lantas ia ka umahné Mén Sugih, lakar ngidih api. Teked di wangan umahné Mén Sugih, Mén Tiwas makaon. Kéné munyiné. "Mbok, Mbok, Mbok Mén Sugih, baang ja tiang ngidih apiné, Mbok." Kondén suud mamunyi Mén Tiwas, saget pesu suba Mén Sugih uli jumahan umahné tur pesu. "Eh, eh, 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 apa kaidihné Mén Tiwas? Api? Duh, kayang api né sing ngelah. Aduh, sajan san nyai." Masaut Mén Tiwas. "Nggih, Mbok, tiang lakar nyakan, nanging tan tiang ngelah api jumah, Mbok." Ditu lantas Mén Sugih buin masaut. "Oh, nah, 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 kabaang cang nyai ngidih api, sakéwala alihin malu kutu di tendas awaké né, apang kanti kedas, kéngkén, sanggup nyai ngalihin kutu?" Ditu lantas Mén Tiwas sanggup ngalihin kutuné Mén Sugih kanti tengai tepet mara suud. Disubané suud, Mén Tiwas ngalihin kutuné Mén Sugih, upahina lantas ia baas acrongcong. Pih kendel pesan kenehné Mén Tiwas, ngéncolang ia malaib mulih tur nyakan baas. Di jumahné Mén Sugih, enu ia kas-kas kés-kés, sirahné dengit, tur makatang kutu buin akut. Pih, gedeg pesan kenehné Mén Sugih, malaib ia kema ka umahné Mén Tiwas ngéncolang, lakar manuguh. Kéné munyiné. "Eh, Mén Tiwas, Mén Tiwas, Mén Tiwas, dija nyai, mai malu, mai, mai, mai. Kéngkén carané ngalihin kutu, né waké makatang kutu buin aukud, mai, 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 uliang apiné tunian baang cang to, kayang baas cang uliang, mai, mai." Ditu lantas Mén Tiwas masaut. "Mih, Mbok, baas tuni baang Mbok, suba bakat jakan tiang, Mbok, tur kira lebeng dadi nasi." Saut ditu Mén Sugih. "Nah, nah, mai aba uliang, kayang baas waké to ané kira nasi to uliang, mai aba, mai aba." Mén Tiwas tuah bisa bengong, sebet, sedih kén paukudan. Buin maniné, Mén Tiwas buin ia aliha tekén Mén Sugih, orahina nebuk padi. Teked di wangan umahné Mén Tiwas, Mén Sugih makaokan. Kéné munyiné. "Eh, eh, Mén Tiwas, mai malu, mai, mai, mai. Nyak nyai nebuk padin awaké né, amun nyak, amun suba nyai suud nebuk padin awaké né, upahina ja baas duang acrongcong, kéngkén nyai sanggup?" Masaut Mén Tiwas. "Mih, Mbok, tiang nyak, Mbok, tiang sanggup nebuk padin buka." Kacerita, yaning kanti suba tengai tepet Mén Tiwas mara suud nebuk padin. Ditu lantas Mén Tiwas upahina baas tuah cucu. Kendel pesan kenehné Mén Tiwas ngéncolang ia mulihné ngaba baasné tur jakan. Kondén ia suud nyakan saget teka buin Mén Sugih. Lakar malunguh krana baasné nu misi latah dadua. Gedeg basangné kema ia ngéncolang lakar malunguh Mén Tiwas kéné munyiné. "Aduh, duh, duh, Mén Tiwas, kénkén carané magaé? Tuni orén ngalihin kutu, nu waké misi kutu, jani orén nebuk padi, buin waké makatang latah buin dadua, kénkén carané magaé, jani uliang, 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 baas wakéné to uliang." Masaut lantas Mén Tiwas. "Mimih, Mbok, baas Mbokné baang tuni sampun bakat jakan tiang, Mbok, tur kri lebeng dadi nasi." Ditu lantas Mén Sugih ngrodong kayang kukusané abana mulihné tekén Mén Sugih. Mén Tiwas tuah bisa bengong sebet tekén paundukan. "Aduh, adi buka kéné idup titiang, kadi rasa baasné lakar jakan jani tiang tenggelam." Buin maniné, Mén Tiwas luas ia ka alasé ngalih saang tekén batu. Di tengah alasé, Mén Tiwas krasak-krosok ngalih saang tekén paku, saget ada sang kidang bisa nulungin jelema. Nyéng nyéng nyéng, nyéng nyéng nyéng, nyéng nyéng nyéng. "Enyén ditu krasak-krosok?" Mimih, masaut Mén Tiwas saha ngejer takut. "Aduh, duh, duh, tiang Jero Kidang, tiang Mén Tiwas." "Ngujang Nyai ditu krasak-krosok?" "Tiang ngalih saang tekén paku, Jero Kidang." Ditu lantas ada kebaang Sang Kidang tekén Mén Tiwas. Oréné ia nyeluk jitné, kéné. "Eh, eh, eh, Mén Tiwas, Mén Tiwas. Né mai, mai, mai. Ada kebaang nira tekén Nyai. Né, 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 seluk jit nirané, seluk." Ditu lantas Sang Mén Tiwas nyak nyeluk jit kidangé, mara kedenga limuné jebok misi emas mirah. Saking kendelné Mén Tiwas maan emas maan selaka, saget mara tolih Sang Kidang suba ilang. Ditu lantas Mén Tiwas laib ia ka umahné, mulih ngaukin pianak-pianakné, kendel kenehné maan emas tekén selaka. Buin maniné Mén Tiwas ngaba kema ka pandé emas-emasné, anggona bungkung, anggona kalung, terus anggona sumpel. Pada bungah kayang panak-panakné mapayas. Buin maniné, buin ia luas ka peken, mapapasan lantas jak Mén Sugih. Kéné abetné Mén Sugih. "Eh, eh, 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 eh. Aduh, adi jeg liu kéto Nyai nganggon emas Mén Tiwas? Ija Nyai maan, pasti Nyai maling, oh. Aduh, jeg sajan Nyai maan emas." Masaut ia Mén Tiwas. "Ten, Mbok, tiang ten maling, dibi tiang ka alasé, tiang nepuk kidang, tiang oréné nyeluk jitné, Mbok. Mara kedeng tiang liman tiangé saget maan emas, Mbok, Mbok, liman tiangé misi selaka." Kondén suud mamunyi Mén Tiwas, Mén Sugih saget suba malaib ka umahné nganti baju sarwa uék-uék pakadéna anak tiwas. Laut ia malaib kema ka alasé, mapi-mapi dadi anak tiwas. Di tengah alasé, Mén Sugih krasak-krosok ia ngalih saang. Mapi-mapi ia ditu dadi anak tiwas. Saget ada Sang Kidang bisa mamunyi jelema. Nyéng nyong nyéng, nyéng nyong nyéng, nyéng nyong nyéng. "Enyén ditu krasak-krosok?" Aduh, duh, duh. Kendel pesan kenehné Mén Sugih, jani ba waké Napi lakar nyeluk jit kudané lakar baanga emas. Masaut lantas Mén Sugih, "Aduh, duh, tiang Jero Kidang, tiang Mén Tiwas." "Ngujang ditu krasak-krosok?" "Tiang ngalih saang tekén paku, Jero Kidang, uli pupuan tiang tan ajeng, Jero Kidang." Masaut Sang Kidang. "Nah, nah, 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 mai, mai, ada kebang nira tekén nyai, né, né, seluk jit nirané, seluk." Ditu lantas Mén Sugih nyak nyeluk jit kijangé, mara seluka jeg caket jit kijangé. Kema lantas Mén Sugih plaib baanga ka dui-duiné, ka pangkung-pangkungé, mamasin ia saget. "Aduh, duh, duh, duh. Aduh, aduh, Jero Kidang. Nunasin ampura tiang, Jero Kidang. Saget, tiang kapok, Jero Kidang. Tiang kapok." Ditu lantas Mén Sugih saget mamasin mati. Inggih, asapunika satuan Mén Tiwas tekén Mén Sugih. Yén iraga dadi anak sugih, sepatutné iraga saling mapitulung tekén anak tan ngelah, mangda kasugihané nika maguna, mangda bermakna. Inggih, puputang tiang antuk parama santi. Om Santi, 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 Om.